Te dete cu el contacte, reaghe, ia, sata. Super! Seis sa! Sai seisnud! Sa pead seisma tunneli tõkke vahel ja kutsuma koera, pane uuesti sinisesse. Just, sa pead seisma, ära jookse sinna. Seisa! Super! Ai jaa, Viil! Paned olla siis seal tee lõpp ka korralikult. Ja see lõpu juhtimine nagu kolm takistust oleks veel. Ära las seal rihma lõdvaks. Ma saan aru, et sul on kergendustunne, aga... Ilus! Tunne.